Este chiste que le voy a contar, con perdón de las mujeres, es el chiste más mamón que he contado. Es un pinche chiste bien mamón, la verdad. Es más, hasta tiene título, se llama Rosa la Puchona, así se llama. Dicen que había en el rancho, güey, una morra, güey, que estaba bien puchona. De esa vez, y que nadie la llenaba, loco. Que ni siquiera los bigoteros con el bigote ese. Con el bigote ese de la central, güey, ni ese, cabrón. Ya el pinche bigotón acá, grueso, grandote, güey. No, y había un vato, güey, que le decían el güero, güey. Y dijo, pinche vieja la puchona, que la rosa la puchona. Yo me la chingo, nomás para que vean, para que conozca lo que es de veras un pinche hombre de verdad, loco. Hombre, ándale, que se le lleva un pinche motel de 5 estrellas, unos que están por la central vieja, loco. La morra dijo que sí, pues dijo, que por qué la iba a llenar, cabrón. No, que le decían el patotas y que la chingada, de todo. No, hombre, aquel güey le dice, mija, voy a empezar despacito para no lastimarte. Dijo, va. No, hombre, aquella que se abre de pierna, loco. Rosa la puchona, se abre de pierna, loco. Y el pinche güero que empieza a afilar, pinche machete, güey. Pinche machetón, güey, saca así, como lo que hablamos hace ratito, güey. Y que le afoca, güey, así como anusándole, güey, la pura cabeza, güey. La pura cabeza, güey. Y la morra, listo, la morra que quiera, listo. Y lista, ya estoy lista. Y que ahí te va despacito, güey. Y la cabeza, güey, y aquella morra, ándale pues, ya quiero que me meta, güey, méteme la cama, güey. Hombre, aquel, para no hacerte el cuento largo, le mete la mitad, güey. Y se asusta porque todas gritaban, güey, hazte cuenta, como cuando las mujeres están con un comediante, güey. No, hombre, cabrón, no gritó nada, loco. Joder, cabrón, y toda, güey, le mete toda, un pinche pitote, güey. No, güey, hasta se te está saboreando la boca, cabrón, mames, loco. A la vez, güey. Hola, güey. Y nada, güey. Rosa la puchona dice, no, ¿qué pedo contigo, güey? No, hombre, este cabrón que se encabrona, güey. Que se la saca, güey. Y le mete la mano, güey, como si fuera vaca, loco, así. Y no siente nada, güey. Las dos manos, güey. Nada. Se la saca, güey. Le mete los dos pies, güey, con todo el pierna, güey, a la verga, así. Bueno, para no hacerte el cuento largo, güey, se mete el vato, güey. Y andaba allá adentro, güey, nadando en la pinche vagina, güey. Nadaba y de repente, güey, ya después de como 2 horas, güey, bien desesperado, güey. No mames, todo bien oscuro, güey, de madre, güey. Y de repente, güey, empieza a buscarse. No mames, güey, ni... ¿Dónde está, güey? No mames, güey. El pinche reloj, güey, se le había tirado, güey, allá adentro, güey. No mames, se pone a buscar pinche Rolex, güey. No mames, güey, ¿con cuánto cuesta un Rolex, güey? De 100 baros para arriba, dijo. Quedan tan baratos, con razón. Ahí en San Juan de Dios me los daban en 200, güey. Y me dijo, es original, pinche Rolex. No, pues el vato tira el puto reloj a la verga, güey. Y andaba buscándole y buscándole, güey. Cabrón, para no volvértela a hacer larga, güey, porque ya estaba muy larga la de este cabrón. Se encontró un vato allá adentro, güey. No mames, tú qué pedo, loco. Prenden el pinche celular, güey, con el foquito así, güey. ¿Tú qué pedo, cabrón? Toño se llamaba el vato, güey. Pinche Toño, ¿qué estás haciendo acá, güey? Mames, güey. Dice, no, pues, dice Toño, es que me metí con Rosa la puchona, güey. Y, pues, ya, güey, no sé ni qué pedo. Dice, güey, yo ya me quiero ir a la verga, güey. Le dice el güero, ya me quiero ir, güey, quiero salir. Nada más que sabe qué onda, güey. Perdí mi pinche reloj, güey. Y lo ando buscando, güey. Ayúdame a buscarlo. Dijo, no, cáile, güey. Cáile, mira, ¿ves aquella lucecita que está allá? Esa es la salida, güey. Pero cáile, güey. Yo tengo 15 días buscando mi camioneta y no la hallo, cabrón. Oye, el chiste de Rosa la puñola, ¿cómo lo estás haciendo?